Kızım. Hadi gelin hadi. Hadi. Zeren. Hadi. Zeren. Hadi. Şuradan uçun. Oraya mı? Orası kuytu. Hadi kızım oraya hadi. Yağmur ablanın oraya hadi. Ya sana ne oluyor? Dede. Birisi. Hadi Zeren. Gel. Gel. Yağmur. Fatih abine doğru yürü. Fatih abine doğru yürü karşıya. İçinden geç çok güzel. Zeren gel. Hadi kızım. Hadi oğlum. Gel. Hadi kızım. Hadi çıkıyorum ben. Ben de çıkıyorum ya şimdi. Korkak. Korkak. Tamam. Sen çok zorluyorsun, sen çok zorluyorsun. Bana vuruyorsun. Hiç yakışıyor sen. Ama çekiyorum bak. Sonra sana göstereceğim bunları. Bak şimdi bak.
Hadi Yağmur hadi hadi hadi. Hadi geç. Geçmedin demezsin geç. Hadi Yağmur. Hadi kızım geçmedin demezsin. Hadi. Çok güzel oluyor bak göreceksin. Geç. Buranın en keyifli şeyi bu. Hadi kızım. Ha, kenardan geçti kenardan. Hadi. Hadi kızım ne sen böyle yapıyorsun ki? Ya ben seninle çok korkuyorum. Ya ben beraber yine geçtik ya kızım daha önce. Geçtik ama sırtım acıttı. Acıtmadı hiç. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu vallahi. Hadi istersen benim sırtıma yapış gidelim. Benim sırtıma yapış gidelim hadi. Hadi. Hadi hiç bırakma beni. Ben de senin elini bırakmayacağım ben seni hadi. Sen çok acıyacaksın. Ha? Ölürsek. Kim ölecek lan? Deli misin sen? Aa çok ayıp.